momentos que igual me encantó. Le hacemos el avioncito al perro. No sé, Jessica Rodrigo estaba en YouTube. Hola, me encantó la cosa. Y no me gustó tanto Jessica, me encantó Rodrigo. La verdad, esta vuelta déjame darle una flor al bailarín. Porque la verdad que tiene una línea y una y volaba y apoyaba.